Tere õhtust! Mina olen Marin. Tervitan teid Hiiumaalt. Mina jagan mikroinvestori rahatarkust ja mul on hea meel, et Saara oli nõus külla tulema. Tere, Saara! Tere! Tutvusta ja alustuseks ennast ise lühidalt. Jaa, see on alati selline küsimus, et mida sa siis enda puhul kõige tähtsamaks pead. Nii palju erinevaid asju, mis on elus tehtud või teoksil, et siis ma arvan, et üks suur osa elust on see, et ma olen arst. Ma lõpetasin oma 6-aastase ülikooli ja lõpetasin 2014. Ma töötan üldarstina, et nüüd saab siis juba 9 aastat täis sellest. Ja ma töötan arstina osalise koormusega, et 0,4 kohta siis, ehk siis ma teen 2 päeva nädalas. Nii, siis mis veel, siis ma olen investor. Investor olen olnud juba, see on jälle nii küsimus, et millal see siis õige asi on, et mingisuguse aktiivsesse juhitud fondi ma panin oma raha juba 18-aastaselt ja et kui ma olen 34, et siis võiks öelda 16 aastat, aga portfell seda ei peegelda, et ma 16 aastat oleks investeerinud, et päriselt ma alustasin ikkagi 2015 või umbes nii. Ja siis sa kirjutasid sinna tutvustusse, et ma olen ka reisiblogija, mis on tõsi. See on see reisimine ja reisiblogimine on mu lemmikhobi kindlasti. Ja ma olen coach, et ma viin seda läbi neid life coachingu sessioone. Et see on siis viimase ajal järjest rohkem esile tõusnud. Kas piisas? Ma arvan, et alustuseks piisas, et kui sa ütlesid seda, et nii palju asju, siis ma kohe mõtlesingi ennem ja just kui siin laivi tulime, et mul kindlasti ei ole meeles kõikide asjade kohta küsida, aga vaatame, mis meil jutuks tuleb ja kindlasti kõik kuulajad, te võite kirjutada chati küsimusi. Aga alustame siis sellest, et kuidas sa jõudsid investeerimiseni? Põhimõtteliselt ma selle esimese 18-aastasena tehtud investeeringu tegin sellega, et ma sain endale päranduseks väikse summa ja siis ma tahtsin selle kuhugi kasvama panna. Ma isegi ei tea, kust ma leidsin selle ja ma isegi ei tea, ma tõesti ei tea, et kust ma sellise mõtte võtsin 18-aastaselt, et mu pere ei olnud väga rahatark, et siis lihtsalt tuli, aga ülikooli ajal mind hakkas juba huvitama. Ma kuulasin läbi sellise CD-de kogumiku nagu Your Wish is Your Command. Ja see on põhimõtteliselt, see on võrdturundus ja see on selline, aga ma kuulasin nende 12-tunnise intro ära, et see oli tund oli per CD, siis olid CD-d veel teemas, ja ma kuulasin nende 12-tunnise intro ära ja see on küll väga USA ja see on küll väga müügipõhine, aga tõesti, see on puhas kuld. Et selles suhtes, et ausalt kogu see 12 tundi, see on mu elu ikkagi, see seadis mu elu sellisele hoopis teisele kursile. Ja see oli üle 10 aasta tagasi juba, kui ma seda kuulasin. Ja seal oli näiteks üks lause oli niimoodi, et real money is made of your own company or a company you own, ehk siis kas tehes ettevõtlust või investeerides. Ja sealt mul hakkas see mõtteviis hakkas veerema ja ta andis seal ka raamatusoovitusi ja siis ma lugesin erinevaid asju, see Rich Dad, Poor Dad ja sellised asjad. Ja kui ma läksin pärast ülikooli lõpetamist, ma läksin Soome tööle arstina ja ma sain seal 10 korda suuremat palka, kui ma sain Eestis, kui ma töötasin kitarriõpetajana. Et siis ma olin Põhja-Karjala väikeses külas ja ma ei olnud esiteks harjunud neid summasid kulutama ja teiseks mul ei olnud absoluutselt millegi peale kulutada seal. Ja see raha jäi järjest järgi. Siis hakkasid mõtlema, et kuhu panna, ju? Ja ma hakkasin mõtlema, et kuhu panna. Väga põnev. Nii see tuli. Ja mis siis oli sul esimene investeering? Kui me ei mõtle selle 18-aastaselt pandule, vaid siis teadlikumalt näiteks. Võib öelda, et mul näiteks see korter, mis mul Tartus alles jäi, kus ma elasin,
mille ma sain siis emalt kingituseks. Selle ma panin ka kohe üürile, et noh, põhimõtteliselt see kinnisvara üürimisega ma olen tegelenud juba 2014, isegi enne seda, sest mul nagu olid üürnikud ka siis, kui ma ise seal elasin, et ma võtsin ta nagu veel teise inimese ka, et siis noh, kulusid jagada ja niimoodi. Et noh, see korter ja siis ma kohe tahtsin juba järgmist korterit osta, et mul see kinnisvara fookus on nagu olnud hästi suur. Aga no mis ma seal alustuseks ikka ostsin, proovisin siis osta kaubamaja aktsiaid ja siis ma ostsin Madara aktsiaid ja siis kui nad tulid ja siis ma tegin endale Mintose konto, panin sinna ühisrahastusse seda raha ja siis mul oli crowd, estate kurus oli midagi. Noh, niimoodi nagu tsipa haaval proovisin siit ja proovisin sealt ja Aga kas kinnisvara on algusest peale siis su lemmik olnud või siiani su lemmik või? et see tundus mulle selles suhtes turvaline, et ma sain sellest aru. Ma tegelikult ei oska teha normaalset aktsiaanalüüsi ja ma ei ole seda tegelikult kunagi ka niimoodi teinud. Et jah, et ma olen veidi vaadanud, aga noh, niimoodi, et hästi, täna ma hakkan nüüd seda Tallinna kaubamaja analüüsima ja täna ma analüüsin seda, kuidas Madaral läheb. Et ma tegelikult ma ei ole seda teinud, et see alguses tundus minu jaoks hästi hirmutav. Ma mõtlesin, mida, et noh, et mis numbreid ma seal vaatan, mis on nii tobe, seepärast, et ma käisin reaalklassis. Mata lõpueksami punktid 95. No mida ma kartsin või ma ei saa aru, et mis mul viga oli, et ma seda ei suutnud siis teha, aga ma ei julgenud seda teha, et see kinnisvara tundus siuke prosta. Et ostad selle korteri on ju, annad üürile, mis see siis, ja see on mul ju tehtud juba, et seda ma juba teadsin, kuidas see käib. Et selles suhtes ma võib-olla sinna poole lihtsalt vaatasin sellepärast, et see tundus mulle turvaline. Ja ega ma neid suuri investeeringuid tegelikult enne väga ei teinud, ma kogusin oma meelerahufondi ja veits ostsin siit ja sealt, aga me ostsime 2016 ostsime kodu. Et enne seda kodu ma tegelikult väga suuri investeeringuid ei teinud, sest kodu ost oli ise juba suur asi. Aga ma põikan nüüd vahepeal sinna, et sa oled arst, on ju, kitarriõpetaja olid ennem veel või? Väga põnev nüanss. Aga kuidas sinust siis coach sai? Aga see coaching on tulnud nüüd viimasel ajal, et need on need viimased aastad, et ma mõtlesin pikalt, et tahaks midagi muud teha veel lisaks. See coaching kuidagi see tõmbas mind, eks see arstitöö on ju ka põhimõtteliselt osaliselt vähemalt coaching, oleneb, kuidas seda teha, aga see on ikkagi hästi selline väga inimese keskne ja õiged küsimused ja nii edasi. Et siis see nagu oli üks asi, mis mind ajendas seda tegema ja siis ma läksin 2020 koolitusele ja teisele koolitusele kohe otsa ja tegin enda paberid ja siis hakkasingi pihta. Ja mida aeg edasi, seda rohkem on seda rohkem ma selle coachindust teen. Aga selles suhtes ma võin öelda, et töö mõttes see on ikkagi nagu lisatulu. Ja ma isegi pean ütlema, et see on lisahobi, sest ma konkreetselt seda raha pärast päris ei tee, et kui ma tahaks raha pärast tööd teha, siis ma lihtsalt võiks Soomes lasta valveid nii, et vähe ei ole. Aga et see töö lihtsalt meeldib mulle. Aga mis sind on kõige rohkem aidanud näiteks investeerimisteekonnal? Eks ikka mu mastermind. Selles suhtes see oli, ma ei tea, kuidas see nii hästi läks, et ma sain selle mastermindi endale, et ma ei tea, kuidas see juhtus. Me hakkasime Ekaterina Tindiga rääkima, et võiks olla mastermind. Ja me just rääkisime mõnda aega tagasi sellest, et tema ütles, et ei, et mina olin see, kes esimesena selle idee välja käis. Ja mina ütlesin, et ei, et sina olid see. Ja siis me vaidlesime selle üle, et kumb see siis alustas selle mastermindi ideed ja me ei jõudnudki siis sellele vastusele jälile, et kes see siis on, kes see siis oli. Aga see oli vist ka ikkagi aasta 2016 sügis, mul on tunne.
aastad lähevad nii kiiresti, ma Ja. tõesti enam ei vaata. Võib-olla see oli hiljem. Aga no päris varakult ikka, on ju. Et ikka jah, suht kohe ja noh, Ekateriinal oli ju kogemust siis juba omajagu ja need teist tüdrukud, kes me kampa võtsime, olid ka kindlasti minust targemad. Et ma arvan, et sellel hetkel, kui ma seda Mastermindi pääsesin, et siis ma kindlasti olin ikkagi üks nõrgemaid või noh, teadmiste poolest nõrgemaid. Et ma alguses muretsesin väga, et kas mul üldse on midagi anda, panustada. Aga mul on nii hea meel, et ma selle hirmu ületasin. Ma hästi kartsin, sest me kutsusime näiteks Kristi Saare ja ma ütlesin Ekateriinale, ole normaalne, Kristi ei taha meiega tulla mingi mastermindini. Ja siis aga ta ikka tuli ja Katrin Vilimaa tuli ja Liisa tuli, mu kooli ja kursaõde ja siis meil oli veel üks tüdruk, kes tuli ja no nii see läks. Et no selles suhtes see aitas nii palju hirme ületada. See lihtsalt, kõik see, mis ma olen saanud sealt Mastermindist, et see on ehitanud selle kõik, mis mul on. Et see rahalises mõttes küll. Ja okei, no see raha, mis ma Soomes teenisin, oli see algus, aga portfelli mõttes on see kõik tulnud sealt. Jah, et võib-olla selles mõttes, et mis selle rahaga teha, on ju, et sa võid ju teenida, aga kui sa seda kasvama ei pane, et siis on vähe kasu. Aga kas sa siis Kristiga saidki niimoodi tuttavaks, et kutsusid Mastermindi? Tead, me oleme Kristiga ka rääkinud sellest, et kus me siis tuttavaks saime. Ega me ei mäleta kumbki, kuidas see juhtus. Et see rohkem alguse poolest, et mäleta paremini. Et mul on tunne, et see oli 1 aasta sellel Naisinvestori klubi korraldas seda rikas naine, tark naine koolitust. Ja ma läksin sinna. Ja siis ma istusin suht ette ritta ja hakkasin teistega kohe juttu rääkima seal, et kas see oli siis seal või oli see Mastermindis esimestel kohtades või ma tõesti ei mäleta enam. Praeguseks ma tundnud, nagu Kristi oleks kogu aeg mu elus olnud. Sünnist saadik. Arvestades seda, et ta on sündinud 6 päeva pärast mind, nii et siis selles suhtes me tegelikult olemegi hästi ühevanused. Kusjuures ma hiljuti just vaatasin, et teil see kinnisvaras, teil on nagu kohustuslik see, et aastanumber peab sama olema, sünniaastanumber. Ja mitte ainult aastanumber, vaid ka kuu. Ja. Isegi meie 3. partner on sündinud veebruaris 89. Kas see oli valiku kriteerium või? Ei ole. Aga nii ägedalt kõlab vaata läbi see sinu jutust, et ole ise aktiivne, on ju? Et sealt need tekivad need võimalused. Sa ütlesid ka, et läksin istusin esiritta, hakkasin kohe rääkima teistega, on ju. Et see ei ole väga nagu eestlaslik, on ju, aga see on nii oluline tegelikult, et kuskil nurgas üksi vaikselt olles ei pruugi, võib keegi sattuda, aga ei pruugi, on ju. Ja et see võib-olla ei ole väga eestlaslik, see küll on päris minulik. Et selles suhtes, see on jälle üks asi, mis öeldakse, et kasuta oma tugevusi ära, et minu jaoks, et see on kindlasti tugevus. Et ma lihtsalt räägin inimestega hästi palju. Et see ongi nagu minu loomulik olek kuidagi. Aga selles suhtes ma ikkagi ületasin ennast. Et kui me Ekateriinaga seda Mastermindi lõime, siis ma ei löönud põnnama seal, kui vabalt oleks võinud, sest ma tõesti, mul nagu reaalselt süda tagus ja käed välis, issand jumal. Enne seda esimest kohtumist ma mõtlesin küll, et täiesti lõpp, mis siin saama hakkab. Ma nii kartsin seda, et mind põlatakse ära. See oli täiesti õudne, kuidas ma kartsin seda. Aga hoopis sündis midagi muud põnevat. Väga põnev kuulata. Aga alustasid on ju üksi põhimõtteliselt ja siis, aga see ju abikaasaga koos investeerite, on ju, kinnisvaras? Ja, et austades seda, aastad lähevad ja ma tõesti, ma isegi ei mäleta, kuidas me alguses selle asja tegime, et me abiellusime, aga me võtsime lausvara. Me abiellusime 2018. Aga meil ettevõte oli loodud juba enne.
kas me tegime siis kohe 50-50 või ma tegin enne, siis müüsin talle või ma olen siin mööda neid notareid ka nii palju käinud, et ma ei jõua enam kokkugi lugeda, palju ma siin notaris olen käinud neid ettevõtteid ostmas, müümas, vahetamas. See on ulme lihtsalt. Et aga meil on jah, meil on praeguse abikaasaga nii, et meil on lahusvara ja me oleme varahaldusettevõttes 50-50 omanikud. Jah, nad ütlevad, et ära tee 50-50, aga ma ei näinud võimalust, kuidas ma oleks teistmoodi seda saanud teha. Et tuleb lihtsalt raha kulutada selle peale, et kunagi lahku ei läheks ja mingit jama ei tuleks sellest. Aga investeerimise mõttes mina teen selle. Et mu mees on tegelikult ikkagi nagu sihuke passiivsem. Et ma ei tea, mitu korda ta selle meie Exceli on lahti võtnud, ma ei tea. Et vahepeal ma ikka raporteerin, et nii, enne ma tegin iga kuu, tegin Exceli kokkuvõtet, nüüd ma teen kord kvartalis. Et siis jälle raporteerin, et meie investeerimisportfelli väärtus on see ja see. Ja just ütleb, aha, ja siis me läheme eluga edasi. Et tegelikult me väga ma nagu väga ei anna talle nagu aru, et mis ma nüüd teen ja teda tegelikult vist väga ei huvita ka. Ta ütleb, et ma olen väga tubli. Toetab ilusti, on ju. Ja meil on meiega samamoodi, et ka 50-50, meil on ühisvara, on ju, aga et mina toimetan ja loomulikult täpselt nii palju, kui ta tahab, võin anda infot, on ju, aga minu jaoks nagu see huvi on nagu natuke kasvanud ajas temal, on ju, et kõrval, on ju, aga kas teil on ka siis põhiliselt kinnisvara? Meie portfellist praegu 72% on kinnisvara. Et meil on siis, mul on sama Tartu korter, millest ma rääkisin. Mu mehel on siis üks tädikorter siin Tallinnas, mille ta sai siis kingituseks või mida me loeme oma portfelli osaks. Siis meil on teise kodulaenuga ostetud 3-toaline korter Tallinna kesklinnas. Siis meil on osalus sellest minu, Kristi ja Liisa kinnisvaraettevõttest, kus meil on siis praeguseks 10 objekti. Et see on meie see kinnisvara portfell. Ma tahtsingi sinna jõuda, aga kuidas siis tekkis see ühine veel lisaks, et jäi nagu väheks üksi tehtud või koos tehtud ja kuidas siis tekkis see kolmas variant sinna kõrvale veel Kristi ja Liisaga koos? No ausalt öeldes, ega mina selle idee peale ei tulnud, sest mina mõtlesin, et võib-olla mingi hetk ostan endale veel midagi või vaatan siin või läheb kõik indeksisse või kuhugi, et siis ma nagu väga ei pidanud seda kinnisvara osa suurendamise plaani. Aga Kristi tuli ja ütles, et kuule, et mulle ja Liisale ja alguses oli üks huviline veel, et teeme siis, et teeks kinnisvaraettevõtte. Et teeks kamba peale, hakkaks tegema, et see oli kõik see puhas Kristi idee. Ma suht olen siuke yes man, et ma teeme siis, et ega ma tegelikult seda nagu väga läbi ei analüüsinud, et kuidas see oleks ja kuidas ei oleks, et ma ütlen ausalt, et osaliselt on meil see, et meil nii hästi sellega läheb, et see on vedamine ka veidi. Et kui ma nüüd näiteks uuesti teeks, et siis ma oskaks juba nii palju rohkem asju küsida ja nagu läbi mõelda ja läbi arutada ja niimoodi. Et ega meil on hästi läinud selles suhtes, et me oleme lihtsalt ise, minu meelest need iseloomad meil sobivad väga hästi. Ja me piisavalt hoolime, aga meil on ka piisavalt suva. Et me ütlen, need iseloomad lihtsalt sobivad ja me oleme saanud need asjad niimoodi paika timmida ja meil on ajastus oli õige ja kõik, et osa lihtsalt ongi puhas vedamine või manifesteerimine, nagu ma ise ütlen, aga see on suht siuke esoteeriline küll, kui nii. Ja, aga kindlasti ka see, et sa ütlesid jah, on ju sellele võimalusele, et tuleb aga mul on ikkagi mulje jäänud, et teile olete ikkagi, sa küll ütled praegu, sa oskaksid paremini läbi mõelda ja läbi arutada asjad, aga mulle on mulje jäänud, et te ikkagi päris palju arutasite läbi ja jaotasite nagu ülesanded, et mida mulle tundub, et tihti ei tehta. Et aha, ja hakkame koos tegema, on ju, ja trillala, on ju, aga teil ikkagi vähemalt mulle mulje jäänud, et on nagu natuke nagu jaotatud, vaata, ma ei tea, sina tegeled vist üürniku otsimisega, et mis kellelegi nagu sobib ja mingid asjad ära jaotatud päris hästi.
Aga teate, kas see on tulnud ikkagi selle elu käigus? Et noh, ma ei saa ütelda, et see oleks olnud niimoodi, et kohe valmis. Et see on ikkagi niimoodi, et alguses oli siuke nagu objektipõhisem see asi, et näiteks mina tegin nii korteri ettevalmistuse kui kõik lepingud, kõik arved ja üürniku otsimised. Ma tegin rohkem tegelikult alguses ja siis mingi hetk ma ütlesin, et ei, et liiga palju on, et kas on okei, kui me jagame ära. Teist ütles jah ja siis me jagasime, et see ei olnud tegelikult kohe nagu teadlik, et tegelikult ega me ei ole tegelikult nii targad, et see ei tasu võtta seda, ei tasu nagu üldse arvata nii palju, see ei olnud see lihtsalt elu käigust olnud. Et ainuke asi, mis ma ütlen, et oli õigesti tehtud, on see, et me suudame läbi rääkida asju. Et Ja. ma näiteks julgesin, alguses ma ei julgenud isegi ütelda, aga ma julgesin ütelda, et kuulge, et teate, et liiga palju on. Et ma tunnen, et ma ei jõua. Või et kui paar objekti oli tehtud nagu päris, meie tegime Villega, mehega päris palju, et siis ütles, et nii, et järgmised 2 objekti ma võtan pausi, et te saate ise teha. Et nüüd mul on paar inimest seltskonda on käinud ka konsultatsioonis, et kuidas teha sarnast asja ja nii, et siis ma olen juba loetlenud nagu täiesti reaalselt kõik asjad, mida ma teeks, kuidas ma teeks teistmoodi, et nüüd on väga hea öelda, et mida peaks tegema ja mida ei peaks tegema, et selles suhtes, et tore on vähemalt, et kui saab teadmist edasi anda või nii. Ja, et sa ise mõtled sellele, mida paremini teeks, vaata ka ikkagi. Aga mul jäi ka just see kõrva teise asjana, et kommunikatsioon on ja et suhtlus, et nagu sa ütlesid, et algul oli, et kuidas ma nagu ütlen, vaata, et nii palju minuga kaelas on ja, aga sina ju tunned seda on ja, et minu meelest vahest on ka see, et sina tunned, siis sa mõtled, miks nad teised aru ei saa on ja. Aga ja vahest räägid ja siis saad aru, et okei, võib-olla ei olegi nii hull asi, vaata juba rääkides ära või siis selgubki, et on liiga palju, siis jaotatakse ära, et me oleme tihti ka võib-olla nii enda murega või endaga, et miks teised nagu ise aru ei saa või kuidagi ise ei paku välja, aga teised ei pruugi märgata seda, nendel on omad asjad, et see kommunikatsioon hästi tugevalt lööb siin välja. Ja. Et rääkida. Selles suhtes mulle meeldib ka, et me oleme kõik suhtsüksed, vabad suhtlejad ja ekstraverdid, et julgeme ütelda ka, et mis me arvame. Ja mõtle selles suhtes mulle meeldis, et me hakkasime seda ettevõtet tegema 2019 sügisel, me olime ikka päris mitu aastat juba koos käinud. Et me teadsime üksteist päris hästi, et meie jaoks on kellegi tugevust, mis on kellegi miinused on ju, et ütleme, et minu tugevus näiteks see, et mulle väga meeldib suhelda ja ma hea meelega suhtlen ja nii. Samas minu miinus on see, et mul on raske ei öelda ja mul on raske, ma olen hästi pehme, et mul on võib-olla niisugust läbisurumisvõimet vähem kui võrreldes Kristiga näiteks, et Kristi on võib-olla niisugune nagu kõvem kivi on ju. Et siis me oleme saanud neid asju ka tööle panna, et kui mina näiteks pankadega läbi räägiks, siis ma ilmselt jääkski sinna, et sellist pakute, okei, teeme siis niimoodi, aga äkki ikkagi saaks nii ja meile ikka see nii ei sobi ja siis mul lihtsalt nii hea meel, et ma ei pea seda tegema. Ja nii hästi näitab, kuidas nagu üksteist, miks nagu üldse koos teha võib-olla ongi, et üksteise tugevused nagu annavad kokku. Ja, mul oli, ma vaatan, mis ma ette valmistasin, siis mul on hästi palju just selle vaata koos tegema. Sest see on lihtsalt huvitav. Nii, tahtsid midagi? Et kinnisvara tegelikult, mul on ka selgelt lemmik, et ei ole ma seda aktsiaanalüüsi siiamaani normaalselt ära õppinud või ma ei ole lihtsalt seda käsile võtnud. Enne ma arvasin, et ma ei suudagi seda teha. Praegu ma mõtlen, et eks ma suudaks küll, kui ma tahaks, aga ma lihtsalt ma ei tea, mul 100 asja vaja teha, mul lihtsalt ei ole seda aega. Ma just kuulasin Kristjan Liivamäe ja Katri Telleri seda podcasti aktsiatest ka ja siis mulle nii meeldis, Katri ütles, et tal on lihtsalt nii palju asju teha, et tema ei jõua selle aktsiaanalüüsiga tegeleda. High five, ma täpselt samamoodi, kõike võiks teha, maailmas on nii palju lahedaid asju ja lihtsalt peab valima midagi. Ja, et esiteks aeg ja teiseks nagu kõik on õpitav, aga sul peab olema motivatsiooni, et seda õppida.
Kui ei ole motivatsiooni, sa ei saa sundida ennast, et oi, nüüd ma ikka hakkan tegema hambaid ringistades, et no see ei anna ju tegelikult tulemust. Ja. Aga If you're not excited about it, it's not the right path. no just, et ja ongi okei, et minu meelest see ka on hästi oluline, et nii tihti inimesed on, et umbes polegi investor, kui sul aktsiat pole. No okei, nad kinnisvara ilmselt siis ka ei oma, aga no et kui sul ainult indeksid on või kui sul ainult pensionisambad, et ma ei ole veel mingi investor või ma pole veel investor näiteks, et ei pea üldse kõik aktsiatesse investeerima, aga kuidagi millega pärast on kõikidel selline tunne, et investeerimine, aktsiad või siis kinnisvara. Ja just need üksikaktsiad on ju, et ma seal umbes ja eriti veel see, et see investeerimine on see kauplemine, et ma seal ostan, müün ja vahetan on ju, ja ma olen hästi tark ja ma olen hästi kiire ja ma kasvatan endale miljoneid. Et see tegevus toob ja see on ka tarkadele ja kui sa õigesti aru saad, siis sa võid ise ka saada miljonäriks. Ja näed tuleviku ette on ju, et täpselt tead, kuidas liiguvad asjad ja kuidas asjad käivad. Saad maailmast aru. Ja mis sest, et turud nagu käivad, kuidas jumal juhatab, on üles alla. Oleks see vaid nii lihtne. Jah, aga samas see on kindlasti ka see, miks inimesed tihti ei hakka investeerima, et ongi nii keeruline, mina ei tea, kuidas need üles alla käivad, ma ei hakkagi üldse pihta. Jah, või siis on ka see, et inimesed proovivad neid aktsiaid osta, müüa, vahetada, näevad, et see ei õnnestu, on ju, ja siis ütlevad, ei, see on skämm. Kogu investeerimine on skämm. Et siis nad et see jääbki sinna. Ja kahju tegelikult. Ja tihti on ka see, et esimene ebaõnnestumine, näe, ma ei tea, läks miinusesse. Ai, mina ei oska, mina ei saa, ei olegi võimalik, jätan pooleli ja kõik. Ja ma usun, et näiteks on paljudel see on näiteks, kes mina olin 90. alguses alles titt veel, aga need, kes Eesti ajal said oma käpavalgesse, olid näiteks täiskasvanuks saanud, et siis need 90ndate valust õppetunnid võist olla kõik päris hullud. Sest hüperinflatsioon ja kõik need asjad, et näiteks kas või siis olid muidugi pangahoiused olid ka päris suured, et meil oli näiteks niimoodi, et mu isa tegelikult suri päris siis, kui ma olin päris noor. Mu isa ise oli ka päris noor. Mu isa jäi sinna Estonia laeva peale. Ja siis me saime kindlustuselt päris tugeva kompensatsiooni selle eest. See oli ikkagi sellel ajal, see oli ikkagi väga võimas raha, et see oli niimoodi, et selle rahaga umbes inimesed ütlesid, et mu ema oleks võinud elu lõpuni lihtsalt mitte tööl käia ja see on siuke raha, et see on finantsvaba põhimõtteliselt. Ja siis näiteks ma mäletan mingi hetk me elasimegi ainult pangahoiuse intressidest. Kujutad sa ette, pangahoiuse intressid olid 16% aastas. Uskumatu on ju praegu. Ja mis ajad need olid, on ju. Et ja sellest me elasime, aga ütleme, inflatsioon oli ka see on sama suurusjärgus või midagi siukest. Et lõpuks see raha ikkagi suht sulas. Aga need olid huvitavad ajad, jah. Ja ma mõtlen, et läbi nende vette purjetada, see võis ikkagi päris karm õppetund olla. Et meil on hästi läinud, et me saame sellises stabiilses majanduses siin katsetada, osta, müüa, vahetada. Ja, et kogu see maailm on nii teistsugune ja kuidas riik nii noor ja ei ole regulatsioone ja ongi mingi metsik lääs, et ei saagi võrrelda tegelikult tavalise normaalse olukorraga. Aga ja inimesed, kes siis said vastu näppe, need ei julgegi rohkem, on ju. Aga samal ajal on jälle tore vaadata neid inimesi, kes on ütelnud, et neil on läinud kehvasti, aga nad on ikkagi taas tulnud. Näiteks meie Jake Farra, investor, fotograaf. Jake on ju rääkinud küll, kuidas tema ostis ka aktsiaid ja siis, kui tuli majanduskriis, siis ta müüs kõik maha, ja siis ta alustas hiljem uuesti. Et ta väljus ikkagi kahjumiga, päris kõva kahjumiga, aga ta ikkagi uuesti alustas ja sellest nüüd see on teda ikkagi kaugele viinud. Et see julgus uuesti alustada, ma arvan, on ka väga tähtis. Väga, jah, et läks halvasti, on ja lakud oma avad ära ja jätkad uuesti. Ja, täpselt. Aga muidugi ei kujuta ette, ise pole olnud nii hullus olukorras, kui et sul täitsa krahh on olnud ja suur miinus.
et No emotsioon. seda nad ütlevadki, et, et praegusel ajal võib-olla inimesed on nii nagu üli nagu rõõmsad kuidagi ja kõik investeerimine kõik nagu läheb, aga no väga hea on tõusval turul investeerida, kui sa ei ole kunagi kõrvetada saanud, et siis see ongi siis see nagu sihuke ülim optimism asjade suhtes ja ma saan sellest täiesti aru, et noh, et need, kes ei ole päriselt kaotust kogenud, et siis eks see hulljulgus on võib-olla riskide võtmine on võib-olla veits intensiivne. Aga noh, nüüd on juba õnneks see, et no veidi raskemaid aegu ka nähtud siin juba ja mõned on ju krüptoga väga palju kannatada saanud ja et on veidi nagu tekib ka meie põlvkonda ja üldse Eesti rahvas ikka rohkem seda investorharidust ja kultuuri, et me teame, et kuidas mis on, et ei hakka lihtsalt sihuke ratsarikkaks põhimõtteid järgima. Jah, ja võib-olla investor närvi ka, et kui sa juba näed punast ka. Jah, et mis seal ikka business as usual. Jah, et nad käivadki üles olla, et mina ütlen ka seda, et tegelikult on palju parem alustada siis, kui on punane, sest et sa näed oma väikeste summadega alguses need punased ära. Ja just nagu sa ütled, et siis, kui vahepeal siin ainult tõusis, siis ongi selline tunne, et nüüd ei saagi midagi juhtuda, ükskõik kuhu panen, kui need IPO-d tulid, kõik see IPO-droom oli, et ükskõik, mis ette võtta, isegi umbes ei tea, millega tegeleb, panen raha ruttu rikkaks, on ju. Ja see oli niisugune eufooria ja loomulikult see pidi mingi hetki lõppema, lihtsalt me ei teadnud, millal see vaata lõppeb, on ju, et see on mingi, kohe need hüppenöörid kuskilt meelde või mingi kummilindid või mis need olid, on ju, et sinna mina ei pannud enam, sest ma arvasin, ma ise kasutasin ka seda korraks ära mingi aeg ja siis mõtlesin, et okei, mina rohkem ei julge, et see ei saa lõputult kesta, et siis mõned veel kestis tegelikult ja siis nagu tuli nagu kehvem aeg, et jube kerge on minna kaasa või et kõik hinnad nüüd tõusevadki. Seekord on ju kõik teisiti. Et see on ka nii veider nagu vaadata, et kas või loed ajaloost on ju, et nii on ennem olnud. Ja see ikkagi ka. Ja ajalugu õpetab, et nii ei saa olla kogu üles, aga seekord on ju teisiti. Nii naljakas. Aga räägime natukene sellest reisi poolest ka. Okei. Ikka lemmikteemast. Kus see oli? Et suhtes ma küll väga armastan raha ja raha väga armastab mind. Aga see on mul siuke väike mantra. Aga reisimist ma armastan veel rohkem. R-tähega mõlemad, vaata. Jah, ja oleks, et ma siis seda R-tähte päriselt oskaks. Ma käisin 5 aastat logopeedil ja see ei tulnud. Ma ei oska R-tähte. Aga nüüd oskad, vaata nüüd sellepärast meeldibki. Ei, ma ei oska. Ma ütlen sulle, ma siiamaani ei oska R-tähte. Sa ei kuule seda, sest ma ütlen seda nii nagu kiiresti, aga näiteks see, mis on see lauluharjutus, see R on ja söökest ma ei saa, ma ei oska põristada seda R-i. Et ma ütlen selle hästi kiiresti ära, nii et nagu ei saa aru, aga tegelikult ma ei oska teha seda. Aga kus see reisipisik tuli siis? No reisipisik tuli mul ikkagi väga noorena, et ma olen väga tänulik oma emale, kes siis võimaldas meile reisimist. Ma käisin juba päris noorena emaga kaasas palju reisides, mu ema rahvatantsija, nemad käisid esinemas ja nii, siis mina mängisin seal veel pilli ja niisama käisin kaasas. Et ma tegelikult juba päris noorena reisisin palju. Aga loomulikult nüüd, siis kui ma sain päris elu hakkas, kui ma sain selle ülikooli tehtud, kui ma olin 25, või 24, et siis hakkas see päris asi. Siis mul oli juba nii, et täiesti hukt. Et ma ütlen, et see esimene omaette suurem reis oli aastal 2012, siis ma olin veel ülikoolis isegi, aga ma sain, ja olin vaene tudeng ka, aga ma sain kuidagi oma raha kokku. No ma vahele ütlen, mul on tegelikult eluaeg raha olnud. Selles suhtes, et ma ei ole näinud nagu täiesti näguripäevi, aga mul on lihtsalt olnud see nagu hästi kontrollitud, ütleme võib-olla mingi, et mis mul oli see päeva 3 € 20 oli lubatud kulutamisraha päevas koos söögiga. Et siis saingi sealt Elleri kohvikust selle 1 eurost tatuputlu süüa ikka omajagu ja niimoodi, et siis ostsin õhtul vaatasin, et mul on 70 senti veel alles, ma saan midagi osta koju ka süüa ja niimoodi, et ma elasin küll nagu kasinalt, aga ma näljas ei ole tegelikult olnud ja mul on alati raha ka olnud, sest ma olen alati teinud tööd, ka siis, kui ma käisin ülikoolis. Ma hakkasin tegema tööd, kui ma olin 18-aastane juba ülikooli või selle gümnaasiumi kõrvalt. Ma hakkasin haiglas tööle põetajaks
ja terve gümnaasiumi viimase klassi ma tegelikult südameosakonnas, kardioloogia osakonnas käisin iga teine nädalavahetus, laupäev ja pühapäev, 12 tundi mõlemal päeval. Olin siis põetaja haiglas. aga kas sealt tuli siis sinu mõte arstiks minna ka või? Ja sealt tuli, ma vaatasin, et aus töö, kindel palk ja davai, küll nagu. Et muidu ma tegelikult, ma mõtlesin, et ma lähen filosoofiat või semiootikat õppima. Et see oli nagu mulle kuidagi siuke südamelähedane, aga siis ma mõtlesin, et ma ei tea, minu jaoks see majanduslik turvatunne on olnud nii tähtis. Et see lihtsalt oli tähtis minu jaoks. Siis ma läksin ja no ega ma ei kahetse, ma hakkasin õppima, vaatasin, päris põnev tegelikult teine ja et selles suhtes nagu praegu ma mõtlen, päris hea valik sai tehtud. Et ma olen rahul ja Ja sobib sulle? ja sobib ja. Et noh, ma tunnen, et ma ise pean ennast päris heaks arstiks muidu. Et eriti noh, lihtsalt peab valima endale selle õige eriala, sest no arstina saad ka mingi miljon asja teha, on ju. Et peab lihtsalt selle õige eriala valima ja ma tunnen, et ma olen õiges kohas. Aga reisimisest 2012, kui ma veel olin nii-öelda vaene tudeng, siis mul ikkagi oli piisavalt raha, et osta üks Estraveli superpakkumine. See oli 585 eurot ja seal sees olid lennupiletid. Tallinn, Oslo, Oslo, New York, New York, Los Angeles, Los Angeles, Chicago, Chicago, Kopenhaagen, Kopenhaagen, Tallinn. Kõik need kokku olid 585 eurot. Mõtlesin, davai, ma lähen. Ja siis ma tegin endale sellise reisiplaani. Nädal Oslos, nädal New Yorgis, 3 nädalat Los Angeleses, nädal Chicagos, nädal Kopenhaagenis ja siis tagasi. Ja siis ma tegin selle asja ära. Ja mul oli jumala, tegelikult ma olin vähe raha, mul oli mingi 1000 eurot kokku nagu nende 7 nädala peale. Aga ma couchsurfisin igal pool. Siis Los Angeles ma käisin, mul on siis õe lapse sugulaste juures käisin ja siis jah, couchsurfingis ma olin Kopenhaagenis ühe tuttava juures veel ja üritasin niisugust läbi ajada niimoodi rahulikult ja et jah, et noh, ma mingi kallid asju ma ei saanud teha, aga ma sain seda olustikku tunda ja noh, igatpidi, et see tegelikult oli ikkagi jumala vinge. Ema küll nutis, et kuidas sa lähed, tead, no vanema siis olin 23. Kuidas sa 23-selt lähed, noor tüdruk Ida-Euroopast ja USA passikontroll oli ka väga karm või noh, ütleme kahtlustav, et ma tulen siis sealt Eestist ja kas sul raha ikka on ja palju sul on ja telefonist otsis pilte, ütles, et mis see siis on, et küsis, kas mul peikat on ja noh, nagu mingid süükest küsimused. Uskumatu. Ja, aga see oli üks tore reis, couchsurfisin ja nende inimestega suhtlen siiamaani, kelle juures ma siis olin. Aga jah, uskumatu reis ju. Jaa, aga no ma tegin juba enne seda ise ka couchsurfingut niimoodi, et noh, ma võtsin inimesi enda koju, nii et mul see couchsurfingu profiil oli tegelikult tugev. Et ma olin ise ka host inud päris palju inimesi juba enda juures ja siis ma sain nagu seda edasi või noh, ma sain nagu vahetus teha. Enam ma ei couchsurfi. Kusjuures, mis ma mõtlen, et ma ei tea, kas vanus on selline, pole enam nagu väga kuulda sellest ka midagi, minu jaoks vähemalt. Mingi aeg oli ikka väga popp see ju. Okei, muidugi koroona oli vahepeal, siis ei olnud päris nii võimalik. Aga minu meelest nagu õudselt tea, mis siit läbi tuleb, on ka see, et kui me räägime, ma ei tea, rahatarkusest, siis nii tihti inimesed mõtlevad, et reisimiseks peab palju raha olema. Et eriti minu meelest noorena ei ole üldse palju raha vaja, et mina olen ka reisinud väga vähese rahaga, mäletan, et saime hispaanlanna, mul üks sõbranna, saime kokku Itaalias ja siis esimese asjana, meil oli veel seal 4 olime, pidi maksma auto rendi raha ära. Ja mäletan, oli veel sularahas nagu eurod kaasas, aasta oli 2002 või 3. Ja siis minu meelest enamus, mis mul kaasas oli, enamus raha läks sinna auto rentis, mul niimoodi okei, et nüüd peaks reisima ka veel. Ma ei mäleta, kas nädal või 2. Aga noh, saime hakkama lihtsalt selle rahaga, mis sul oli, et noh, see oli hoopis ju teine maailm, ei olnud niimoodi, et kuidagi oled ühenduses või ma ei tea, raha saab otsa, mis sa siis teed, lased kanda või kannad endale kuskilt, aga saab hakkama, et noh, kui sa tahad. Aga sul tuli ka siis juba seal see enda reisi ise organiseerimine? Jaa, tuli jah. Ja ma nagu isegi mõtelnud selle peale, et ma läheks paketikaga. Ma ei tea, miks ma ei mõtelnud selle peale.
aga jah, ma olen põhimõtteliselt kõik reist ma olen ise organiseerinud. Nüüd eelmine aasta ma käisin Dubais siukse nagu veidi organiseeritud reisiga, seepärast et üks mu tuttav Reet organiseeris ja see mulle väga meeldis. Aga muidu ma ei tee neid maha tegelikult neid reise ja ma arvan, et on ülihead võimalused ja ma arvan, et ma näiteks oma ema veel saadan veel mitu korda reisile, sest no ta ei hakka kindlasti üksinda käima ja meil ei ole alati võimalik kaasa minna, nii et see on minu meelest ideaalne viis. Ja kusjuures Kristi Instas minu meelest oli ju päris palju see, et kui ei leia tutvusringkonda, kui ise oled umbes miljonär juba ja need teised ei ole veel kolmandasse sambassegi investeerinud, et siis on ülihea mõte see, et mine sellele superluks kallile grupireisile, nagu mingi Antarktikasse või nagu Prantsuse Polüneesiasse, mine sinna. Nii küll sa seal leiad omale rikkaid sõpru. No just mine sinna, kus nad on. Ja. Tegelikult see on nii hea mõte. Ma mõtlesin, kui geniaalne lihtsalt. Peaks hakkama ise neid reise korraldama. Tahtsin seda öelda sulle, et kuule, sa pead hakkama korraldama, ja miks just reis, sest reisil on aega suhelda inimestega. Et kui sa lähed mingile üritusele, on üks õhtu näiteks, aga reisi ajal inimesed on palju avatumad ka suhtlemiseks, ikka ju suhtled nendel, kellega sa reisid koos. Et see on tõesti hea mõte. Et ülilae mulle, ma iseenesest ma mõtlesin, et vau. Nii palju asju on maailmas, mida tahaks teha, ma tahaks, jumal küll, kuidas ma tahaks teha neid igast erinevaid asju. Ja siis ma mõtlen, et okei, ma olen 34 alles. Küll ma jõuan. Ühte teist ja kolmandat. Küll jõuab ikka teha kõike. Ühesõnaga varsti tulevad siis Saara luksusreisid. Jaa. Või miljonäri reisid rohkem nagu luksus. Ja siis ma olen nagu ajakirjanik kaasas ja kajastan neid oma reisiblogis näiteks. Just. Ja. Kõik on seotud oma veel. Aga ma arvan, et tegelikult nii sinu kui enda kogemus mõeldes, et miks nagu ise hakata organiseerima on, kui sul ei ole palju raha. Ja siis sa ei saa võtta seda paketikat võib-olla või sa tahad hakata leidma mingit soodsamat varianti, et eriti kui sa ei taha minna lihtsalt, ma ei tea, rannapuhkusele, tahad ringi vaadata, et võib-olla üks miks. See on üks miks, aga seal on nagu plusse ja miinuseid. Näiteks minu sõbranna Liisa Penk, kellega me koos teeme ka seda kinnisvara, tema leiab siukesi pakkumisi. Ma ei suuks elu sees endale ise nii odavat reisi kokku panna, kui tema saab oma pakkumistest. Näiteks see reisipakkumised, seal on juba lend ja hotell ja mingi söögid on kõik sees, ja see maksab nii vähe, et ma ei saaks lendugi sellise hinnaga. Et seal on nagu mingi spetsstiilid, et ma arvan, et see on ka väga võimalik ja kui sul on, ja siis koha pealt rendidki võib-olla auto, siis käid selle autoga seal ringi ja mis sul muud tegelikult vaja on. Et tegelikult on võimalik küll minu meelest ka isegi paketireisidega. Sa saad küll soodsalt. Lihtsalt peab teadma, kus otsida ja reisidiilid.ee, trip.ee, Facebookis üks lemmikgruppe on reisihullud. Neid reisi, neid gruppe on seal ja mida pühendud, siis saad ikka. Ja, et igaüks leiab endale sobiva, et ei pruugi nagu arvata, et kui üks ei sobi sulle üks stiil, et siis ei olegi võimalik. Nagu ikka on. Ja, ongi. Aga mul tuli nüüd meelde vaata see seoses luksuse ja Instagramiga, et sa vaata ükskord jagasid seda, et palju läheb luksusteenustele ja siis mina sain inspiratsiooni, küsisin nagu, mis on siis luksusteenused. Ma nägin, jah. Ja ma ise pärast mõtlesin, et kõik, mis ma küsisin, et mina vist oleks kõigile nagu ei pannud. Ja mitte see ei tähenda seda, et ma kõike neid kasutan, vaid et minu jaoks need on nagu mingi vahe, mitte ei ole hädavajalik, aga võib-olla, et on mugavusteenus ja siis järgmine sellest oleks minu jaoks nagu luksusteenus. Et lihtsalt me mõtleme ka nii erinevalt, et täpselt nagu osad ütlevad, et ma olen kooner, mis see siis tähendab või et säästmine ei pea olema koonerdamine, mõne inimese jaoks on, et kõik on nagu nii suhteline. Ja, teiega. Aga jah, ma ise mõtlen ka, et luksusteenus on minu jaoks teenus, milleta ma saaks hakkama. Mis ei ole hädavajalik selles mõttes? See ei ole hädavajalik, jah. Loomulikult ma võiks ka ütelda, et reisimine ju tegelikult on hädavajalik minu vaimse tervise ja kõige muu jaoks. Aga ma arvan, et kui ma elaks tagasihoidlikumat elu, ma saaks hakkama küll. Et jah, suur lõõm elus jääks olemata, aga küll siis teeks oma matku siin Eestimaa pinnal ja saaks hakkama ka niipidi. Ja nagu... Mul on nii hea meel, et ma ei pea niimoodi tegema. Mul ka.
sest et kusjuures vaata, kui koroona ajal oli ju nii, et nagu kuskile mujale väga ei saanud veel minna, siis Eestimaa peal sai ringi sõita ja see on ju see asendab seda küll, aga eks ta muidugi täpselt sama ei ole, et sa ikkagi näed teisi kultuuri, teisi maid, aga meie näiteks ei ole nüüd reisinud, viimati reisime 2019 sügisel ja ma ei oleks kunagi uskunud, et ma suudan. Aga siis otsustasime, et maja pärast ja majaehituse pärast ei reisi ja siis tuli koroona, siis ei saanudki reisida ja siis kuidagi natuke harjusid ära sellega, aga nüüd ma tundsin, et rohkem ma ei suuda, et okei, mingi aeg saab ja on ostetud lennukipiletid, et lõputult ei saa seda lükata edasi, kui sulle ikkagi meeldib see. Aga kus sa lähed järgmisena? Me lähme uuesti Kreekasse. Õige, me juba rääkisime sellest Instas. Väga lahe. Aga see on naljakas, mingi aeg mina olin täitsa kindel, et ma ei reisi samadesse kohtadesse. Aga lihtsalt nägin jälle neid soodsaid pileteid Ateenasse ja siis mõtlesin, seal on nii palju ägedaid saari, et miks mitte puhata seal. Ja ma tean tuttavaid, kes näiteks teevadki, et iga aasta käivad ühel Kreeka saarel. Et nende suvepikendusreis on siis Kreeka saar. Just, et sa lähed sügisel, kui siin juba on jahedam, võib-olla juba hall, ja siis sa saad seal ikka natuke pikendada suve. Mulle meeldib ka just see aspekt seal väga. Ja. Ma ise olen ka juba märtsis, ma lähen järgmisele reisile, ma nii väga ootan seda. Kuhu sa lähed? Mina lähen Kariibi kruiisile. Üksinda üle pika aja. Ja kui kauaks see on siis? See on nii, et seal on 10 päeva 9 ööd. Selline paarinädalane, et 8. sõidan Tallinnast ja siis tulen 20. tulen tagasi. No eks kaugele minek ka ju. No jaa, Miamisse sõidan ja siis sealt siis lähen selle peale, selle kruiisilaeva peale. Ma juba vaatasin, ütlesid mingi äpi laadisin alla, see on 17 korrust selle laeva peal. 17! Nagu oma ette maailm seal. Ja ma väga põnev. Ma ütlen, ma ei ole kunagi sükse reisil käinud. Ma arvasin, et ma ei lähe kunagi pärast seda, kui ma Eesti-Soome vahet sõelusin selle Tallinkiga, nii et mul oksemaik suus sellest kõigest. Ma mõtlesin, ma mitte kunagi ei lähe. Kuhugi kruiisile ma ei lähe. Ja nüüd mul on selline põnevus, ma niimoodi ootan, mõtlen, et inimesed väga paljud ju käivad niimoodi reisil, aga ma ei ole seda kordagi kogenud, ja see on ju nii, seal on ju kõik söök on hinnas, seal on mingid asju ja värke, et ma täiega ootan, täiega. Ja tekkis täitsa põnevus, et kuidas sul läheb seal, et sa kindlasti jagada oma see reisile saaraga, on ju? Ja, reisile saaraga, ja. Et mul on, kirjutan, nagu ma ikka kirjutan, iga päev kirjutan blogipostituse. Et umbes mingi 2 tundi päevast kindlasti võtan siis kirjutamisele, et need reisid ongi mul nagu siuke kirjanduslik meelelahutus või nii. Et mulle väga meeldib kirjutada ka. Saad nautida seda ka, on ju, et sa saad kirjutada. Ja. Mul tuli kohe selle Kariibi sinu kruisiga meelde sinu Hawaii reis, et see on üks, mis mind alati isutama paned, kui sa jagad seal, et Hawaii reisi, vaata, vahest ikka jagad seda pilti, siis ma mõtlen, et ma pole käinud. Ja me käisime seal 2 korda veel, et me käisime 2017 ja siis me käisime 2018 ka. Et see on ka, et ma tavaliselt ei käi samas kohas mitu korda järjest ja siis me käisime 2 aastat, ma lihtsalt ei suudnud, ma nägin neid pileteid uuesti, ma ei suuda lihtsalt. Ma lihtsalt ei suuda, sest see on siiamaani ikkagi kõige rohkem südames. Et minu dreamboardil on ka ikkagi nagu alati pilt Hawaiist ja mingi Hawaii maja ja niimoodi. Aga kas Ja, et ma täiega loodan, et need eluaastad, mis mulle on antud selles elus, selles kehas, sellel planeedil, siis et ma saan kogeda ka seda Hawaii maja. Nii äge. Aga kas on mõni reis ka olnud selline, mis on kuidagi nagu negatiivsena meelde jäänud või mingi koht, kuhu sa ei soovitaks teistel minna? Seda mul väga ei ole. Ma küll kirjutasin oma blogis 10 kohta, kuhu ma uuesti ei läheks, kuhu ma enam kunagi uuesti ei läheks, aga nagu päris nii, et ma ei soovitaks minna. See nagu väga oleneb, et mida inimene soovib, et mõned inimesed ilmselt loodavad midagi muud. Nagu ei oska võib-olla nagu arvestada sellega. Näiteks mõtlen Jaapanis, me käisime 2019, siis oligi nii, et
ma ise arvasin, et see on siuke idülliline vaikuse, kõik sen ja värki-särki. Jõhker, kui palju inimesi. Jõhker lihtsalt, kui palju inimesi. Ja ma lõpuks ei suutnud, ma tundsin, et see on liiga hull. Et me, jah, okei, ma käisin Tokyos, ma käisin Kyotos, on ju, et ma ei käinud kindlasti mägedes, kus on seal vähem rahvast või niimoodi. Et aga need tavaliselt need peakohad, kus käid, see on nii palju rahvast lihtsalt, sennist ei ole siin nagu juttu ka, et ainult siis, kui sa ise suudad olla see sen seal templis, siis see on nagu ainus koht, sul on nagu sellist looduslikku kohta, kus sa saad istuda vaikselt ja nii, see on ikka, jah, ma olin ikka väga üllatunud selles suhtes. Ja väga õigesti ütled minu meelest ka, et mina ka ei ütleks ühte kohta, et ei tasu minna või et kui küsitakse, mis riike sa kindlasti ei tahaks minna, siis eeldusel, et naisena on sinna ohutu minna ja saab normaalselt minna, siis ma läheksin. Aga et see on tõsi, et mis su ootused on või et sa pead nagu olema natuke uurima, et mis sind seal ees ootab, vaata, et halba üllatust ei oleks. Aga millest sa unistad? Millest ma unistan? Nii paljudest asjadest. Mul on nii palju unistusi. Tõesti, mul on. Rahalises mõttes võiks ikkagi miljonäriks saada. Ma praegu olen pool miljonär, aga võiks ikkagi miljonäriks saada. See juhtub anyways. Selles suhtes see on kindel. Siis ma tahaks ära kindlasti külastada maailmas 100 riiki. Praegu mul on 43. Ja mul on selline plaan tehtud, et 40. eluaastaks on 50, ma olen praegu 34, nii et mul on 6 aastaga pean tegema 7 riiki. Siis 50. eluaastaks võiks olla 70 riiki tehtud ja 60. eluaastaks võiks olla 100 riiki tehtud. Et need arvud jällest suurenevad, seepärast, et kui laps kasvab suuremaks on ju, ja siis sul on nagu rohkem võimalusi, rohkem raha ka loodetavasti. Et siis ma kavatsen rohkem reisida, mida vanemaks ma saan. Nii, see reisimise värk, siis ma unistan teisest lapsest. Ma loodan, et ma saan selle kunagi. Et praegu mul on laps on 3-aastane, et ma tahaks ühte last veel. Siis ma unistan sellest, et ma saaks oma perega koos reisil käia, mitte ainult mehe ja lapse või lastega, aga oma ema ja õdedega saaks reisil käia. See mulle väga meeldib. Ma unistan sellest, et ma saaks kõik ägedamad ulmeraamatud maailmast läbi lugeda. Ja võib-olla ise mingisuguse ägeda raamatu kirjutada, aga kui see ei juhtu, siis poogen. Siis ma tahaks kitarri duos mängida jälle, Bachi, oma lemmikeliloojat, üldse barokkmuusikat mulle väga meeldiks mängida. Oh, jumala eest. Mul on neid unistusi pandud igastes. Siis ma mõtlen, et ma arvan, et ma lähen ikkagi matteõpetajaks ka mingi hetk. Väga. Ma mõtlen, et ma lähen ikkagi, et see on, mu ema just läks kooli matteõpetajaks. Ta on õppinud matteõpetajaks. Et läks kooli nüüd, tegi karjääripöörde 57-aastaselt. Väga äge. Ja, täiega. Ja ma mõtlen, ma arvan, ma lähen ka mingi hetk. Siis tahaks normaalkaalus olla. Ja ma tean, et see on tõesti, siin mul on tehtud nii palju masterplaane, kuidas seda saavutada, see, ma ei tea, ei ole väga, siin ma pean mingi muu nipi võtma, et kas tahtma seda rohkem või midagi. Ja mis võlu nippi vist ei ole, kahjuks. Ja. Ei ole vist, jah. Aga lihtsalt, et me just läksime, meil on hästi hea beebigrupp ja juba üle 3 aasta me chatime igapäevaselt ja meil on siin umbes 25 liiget või midagi. Ja siis just rääkisime, et kui on valida mingisugune iga, et kus sa siis elaks igavesti oma elu lõpuni. Ja siis ma ise mõtlesin seda, et ma valiks selle sama, kus ma olen. Sest mu elu ei ole kunagi parem olnud. Ma ei tea, mida tulevik toob. Aga praegu, et niimoodi ma võiks elada küll elu lõpuni. Ma olen täitsa nõus, sest et ongi, see tulevikku ei tea, aga olemasoleva sellise kogemuse ja tarkusega ausalt elu läheb järjest paremaks. Et mina olen 42, 40 on veel ägedamad kui 30. On jah? Ja. Et kaugemale ma ei oska lubada, ei ole ise jõudnud, aga et see on uskumatu, et noorenevat ei kujuta ette, mis mõttes tahaks eluaeg noor olla, aga enam nii ei tahaks, Suures mul on ka nii, et kui ma mõtlen 20 peale, issand, kui rumal ma olin, ma tegin niisugust tobedusi ja jumal, mõtled tagasi, siis mõnes
mõttes küll, et issand, milline naiivitar ja täitsa ikka hull inimene peast. Lisaks sellele mul on see bipolaarne häire ja siis mul ei olnud neid ravimeid ja ma ei saanudki teada, kui äge see elu võib tegelikult olla. 30-ndad on nii palju paremad. Ma olen enesekindlam, mul on nagu haridus käes, on ju, mul on nagu, ma ei tea, mingisugust suhe on normaalne, kodu, siuke nagu nii palju enesekindlam ja mõnusam elu on lihtsalt, ei ole nagu siukest ebakindlust kogu aeg, et siis 20-ndast ikka otsid oma seda elukaaslast, on ju, siis koperdad ühe otsa, teise otsa, mulle meeldib see praegune hetk, kus ma olen, see mulle väga meeldib. Ma olen õnnelik siin. Seda on nii tore kuulda, ja mu meelest see 20-ndas sa ennast otsid veel kõige rohkem, on ju, ja ega sa elukogemus tulebki ju elades, et seda ei saa kuidagi 20-ndates sul nagu sama palju olla kui hiljem, on ju. Jah, et selles mõttes, et ma ei vahetaks seda 20-ndate välimust oma praeguse kogemuse vastu. Absoluutselt mitte. Jah, okei, mul on siin mingi korts tekkinud ja ma olen juba 10-15 kilo raskem, kui ma olin 20-ndates ja mul ei mahu neid liided enam ammu selga, aga siukest ei, ma võtaks ikka selle, mis ma olen. Ja mul on väga hea meel kuulda, et 40-ndad on veel ägedamad. Ja ma ise loodan vaikselt, äkki 50-ndad on veel ägedamad. No jaa, muidugi. Siis saab veel eriti palju reisida ja siis on veel kõik. Siis saab mateõpsiks minna ja. Jah, miks mitte? Kas või isegi 1 või 2 aastat, see oleks ikkagi äge teha, siis mõtle, et panustad ühiskonda tagasi. Kusjuures selle õpetaja teema peale mina lähen kolmapäeval ajalootundi andma külalistundi. Nii mingi, miks ajalugu? Siis mulle meeldib ajalugu ja siis mul vennapoeg käib 8. klassis ja ma nägin sügisel, vaatasin huvi pärast, mida ta ajaloos õpib ja nägin, USA revolutsioon. Et mulle just USA ajalugu väga meeldib, ma järjest loen raamatuid selle kohta ja kirjutasin ta õpetajale, et ma tahaks tulla rääkima USA revolutsioonist ja lähengi. Lihtsalt kui vinge. Jumala hea mõte. Teiega inspiratsiooniks ju. Sest et ega ei pea minema kooli õpetajaks, sa võid minna ka külalistundi andma, vaatama, kuidas sulle meeldib ja panebki äkki silma nagu särama, vaata, et proovidki seda kõigepealt matetundi anda. Jaa, ma tegelikult olen midagi käinud, et mu õde on muidu ajalooõpetaja, praeguseks ta on juba koolidirektor, aga ta töötas ajalooõpetajana oma ajagu. Ja siis ta töötas Jõhvi gümnaasiumis, seal ma käisin andmas näiteks eetikas, käisin külalistundi andmas, meditsiinieetikast rääkisin ja siis ma käisin ka bioloogiatundi andmas ja rääkisin ka tervise teemadel. Ja Tabasalu gümnaasiumisse kutsuti siis inspiratsioonipäevale, siis ma rääkisin ka sellised üldiseid asju, vaimsed teemad, vaimset tervist puudutasin oma ajagu. Ja tegelikult kõik need tunnid mulle on meeldinud. Et selles suhtes ma tunnen, et see võib tõesti on mingi tee, kuhu jälle kiigata. Ja sul lähevad ikka silmad särama, kui sa räägid sellest, et Ja, aga millest ei läheks, elu on nii äge. Ja muidugi, kui sa sinu unistustes rääkisid ja kõik, et nii tore kuulda. Aga mitu riiki sa selle kruiisiga saad nüüd siis? Või sul kõik on juba käidud? Ja, kas sa kujutad ette, ma ei saa mitte ühtegi riiki ja ma olin nii pettunud, kui ma seda nägin. Sellepärast, et ma lähen 4 erinevasse kohta. Ma lähen kõigepealt Grand Caymanile, Caymani saartes, siis ma lähen Arubale. Siis ma lähen Kurakule, ma ei tea, kas hääletakse võib-olla midagi teistmoodi, ja siis on Bonairile. Ja need kõik ei ole mitte ükski nagu omaette riik, vaid nad on asumaad. Saaro. Ma olin tõesti pettunud, ma mõtlesin, et davai, ma 1 kruiisiga kohe 4 riiki nagu skoorin. Sa issand küll. Mina mõtlesin ka, et sa oled kohe lähemal oma 100-le ju. Jaa, ma mõtlesingi, siis me lähme sügisel, lähme suurele reisile, ma mehe ja pojaga, me lähme Austraaliasse Uus-Meremaale. Ja siis ma mõtlesingi, et davai, ma teen 4 riiki seal, pluss Austraalia Uus-Meremaa. Võib-olla ma põikan ka Belgiasse sisse, kuhu ma ei ole käinud, lihtsalt mingi väike reisikene. Ja mul ongi 50 riiki koos, ma saan teise lapse saada rahulikult tiksuda siin kuni oma 40-ndani ja ma ei pea siin oma seda plaanimajandust täitsma. Aga näed, see juba kõik metsas. Sest mul tegelikult selles suhtes ma saan aru küll, et mul on ma olen veits obsessiivne oma nimekirjadega, et ma oma to-do listi ja kõige sellega teen
et alati, kui ma jälle nagu mingi nimekirja olen valmis teinud, siis mul mees hoiab peast kinni, et issand, kas sa pead seda tegema, et sa tead ise, kui närvi sa lähed, kui sa ei tee seda. Ja ma saan aru küll, et noh, et see võib-olla mingi nagu super tervislik ei ole alati. Aga noh, sellest tuleb ka palju head. Ja eesmärke peab ikka olema ja eriti unistusi. Ja peab. Ja sul on Aga jah, ma veits olen obsessiivne küll oma nimekirjadega. Muidugi see on hull asi nagu nüüd 47 või 50. Aga ei, minu jaoks see on asi, sest ma olen pannud ja mulle meeldib game'ida ja see on nagu minu väike elu game, nagu ma mängiks oma, ma ei tea, mis asja, mobiilimängu või midagi. Ja see paneb tegelikult ju tegutsema ka. No absoluutselt, mul on ikka vaja järgmine level saavutada. No muidugi, sellepärast ongi suur vahe, kas 47 või 50. 50 on ju next level. Jaa, ongi. Ja mul on plaanis 50 kuni 40 eluaasta kuni 50 eluaasta peab olema 20 riiki. Kui rohkem saab, see on alati, see on boonus. Aga kui vähem saab, siis on juba nagu, siis on nagu kehve. Siis peab sellel viimasel aastal tiirutama ruttu ümber maailma. Ja. Õnnestaks täis. Aga kuule, meil on tund aeg läbi saanud, aga ma tahan lõpetuseks küsida, mida sa soovitaksid, ma ei ütle endale, ma ütlen, et kellelegi noorele, lähed matetundi ja siis mida sa neile soovitaksid nagu laiemalt, ma ei tea, kas rahatarkus või elutarkus või mida sa soovitaksid nendele noortele? Huvitav, et sa küsid seda, sest ma üks päev jalutasin ja mõtlesin sellist mõtet, et kui ma nüüd lõpetaks just gümnaasiumi ja mis ma siis teeksin, et ma kutsin, et mul on veits teistsugune elu, kui mul oli siis, kui mina lõpetasin, sest ma olin Tartus, ma läksin Tartusse ülikooli ja niimoodi. Ma mõtlen, et kui ma näiteks oleks Tallinnas ja mul oleks enam-vähem samad võimalused, et mis ma siis teeks või mida ma õppima läheks näiteks või midagi. Või noh, nagu mis on see, nagu, mis ma teeks. Ja siis ma mõtlen, et kõige suurem muudatus, mida ma tahaks teha, on see, et ma oleks julgem. Et inimesed küll peavad mind tegelikult üsna julgeks ja ma ise mõtlen ka, et ega ma väga midagi ei karda, aga ma tahaks veel julgem olla, et ma oleks vabalt võinud võtta selle kodulaenu juba varem. Ma oleks vabalt võinud osta juba varem mingi korteri, ma oleks võinud vabalt võtta enda varem mingisuguse üürilise, ma oleks võinud varem küsida palka juurde, ma oleks võinud musitada seda poissi, kui mul oli see võimalus, on ju. Et selles suhtes, et miks nagu, et see julgus oli ikkagi nagu nii, et ma oleks vabalt võinud panna mingid riided selga, mida ma muidu ei pane, et prooviks lihtsalt. Elu on fun, see ei pea olema mingisugune, ma ei tea, mis asi, et käid mingi nööri mööda, et rohkem mängida ja rohkem nagu, et lihtsalt, et olla rohkem julge ja võtta asju kergemalt. See kõlab nii hästi. Nii hea soovitus. Kuna ma ütlen ajalootunnis ka seda neile. Väga hea mõte. Saaralt üks soovitus neile. Ja revolutsioon, et vaadake, inimesed tegid, olid julged. Ja kusjuures nad ei teadnud, kuhu nad välja jõuavad ja nad ikka julgesid teha seda. Ja, et elu on rohkem mängimiseks, et tasu pannud tõsine olla. Aga ainult tähtsates asjades. Olge ettevaatlikud ikka. Ärge loomusi tehke erumaalusi. Aga kuule, aitäh sulle. Suur tänu, et sa tulid jagama. Nii tore ja inspireeriv oli kuulata. Mõnus oli juttu rääkida. Aitäh sulle kutsumast. Aitäh tulemast. Ja toredaid unistuste täitmisi siis. Anna siis aeg-ajalt teada, kuidas sul läheb. Hästi, annan. Tavai. Aitäh sulle. Tšau.